Seihā sāhaosei. Kazing ngalei Kasā Akhava Varivara, nawui leikashi lukhamashan tāshungmida, Hunphun Luira Phanit, achonthang 2000, I mean, zimiksho kathum thang hi, date 15 eina haophoklaga aja rāshungda, khipākhali kalak shek nganom masamphangngasakla, leiyālāk eina, rumraolāk eina, ringphālāk eina, nana yangsangmeira, ngareo ngahān kachida, ringkaphā khamathān eina thānmeira. Aja zimiksho, khanaona, kakupa zimikshona, nana semmikahai, nawui naongalāva ngarā, Proho Varivara nana somida, khamathā semmikahai chi, nana khamina, kala hi ithumwui vang kankhanā leida, kala hina Hunphun Tangkhul leisangkhavaina da, arui ngalā khamathā ngahānkada lei, haokaphok program eina katang eina tangda nana zangmida, ajawui program sharuk khuimida khalei saikorali ngathānmida yangsangmilu da, ithumna program hi mahaophoklanglakha, ithumli leishimida nganaokhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Khalatva philava wonvāl yaosa namei i, na wonyaomike, wonyaomike, khi wonlo, kapai awonne. Ladies and gentlemen, this is Camping Pirates! Ilungnao, rānlo, rānlo, lumlaosa, lumlaosa. O changkong philava. Aisho, rānlo, zanglo, pengchat sāsa, sāusa. O changkong philava. Nazatmei kongyaonao thānaya, thānaya. Nazāri yongying khuikhameina, nazāri. O changkong philava. O kaphung philava. black, black. Yeah, hey. Okay, black, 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 black on black, black, my thoughts so black, black, black on black, my skin is so black, I'm rocking that black on black is black. Black rims on this black wheels and this black wheel with this black bitch. I'm so black on black on black on black on black, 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 black on black, black, my thoughts so black, black, black on black, my skin is so black, I'm rocking all black, everything is black. Black rims on this black wheels and this black wheel with this black bitch. I'm so black on black on black on black on. Hey. Black out the coop, hop out the roof when I run into you. Thoughts black as the dark side of the moon. Won't be no truce, won't be no truce. At your funeral in an all black suit. Couple white girls rocking all black too. Me and man marching in all black boots. Call up the troops, call up the troops. Punch you in the mouth, then knock out your tooth. I can tell when they not telling the truth. Talking that shit, nigga, what you gon' do? What you gon' do? What you gon' do? Back and I'm black and I'm acting brand new. Niggas in the back like, oh word. Diamonds all black like, fuck what you heard, fuck what you heard, fuck what you heard. Spilling some Hennessy black on the curb, just for the memory of the deceased. When I black out, I'm awaken the beast. What it's gon' be? What it's gon' be? You don't wanna fuck with a nigga like me. Bet you never seen motherfuckers so black. Nigga, I'm black on black on black on black on black. Black, black, black on black, black, my thoughts so black, black, black on black, my skin is so black, I'm rocking that black on black is black. Black rims on this black wheels and this black wheel with this black bitch. I'm so black on black on black on black on black. Yo, VIP. Let's kick it. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Alright, stop, collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, crush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bullseye, the kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Now that the party is jumping, with the bass kicked in and the Vegas all pumping. Quick to the point, to the point, no faking. Cooking MCs like a pound of bacon. Burning them, if you ain't quick and nimble. I go crazy when I hear a cymbal and a hi-hat with a souped up tempo. I'm on a roll, it's time to go solo. Heaven sent you to me. I'm just hoping I don't repeat history. Boy, I'm tryna reach your mama on a Sunday, to make a lot of love on a Monday. Never need no one else, babe. 'Cause I'll be switching in positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I'ma need a lift, they say I'm jumping through hoops. I'm a love infinite, nothing I wouldn't do, but I won't do. Switching for you. Perfect, perfect. You're too good to be true. But I get tired of running. Fuck it, now I'm running with you, with you. So boy, I'm tryna meet your mama on a Sunday, to make a lot of love on a Monday. Never need no one else, babe. 'Cause I'll be switching in positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I'ma need a lift, they say I'm jumping through hoops. I'm a love infinite, nothing I wouldn't do, but I won't do. Switching for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I'ma need a lift, they say I'm jumping through hoops. I'm a love infinite, nothing I wouldn't do, but I won't do. Switching for you. Better watch yourself. Better watch yourself. All you marks swear you with the tough stuff, till it's time to get bucked. A lot of talk, no news. See, that ain't how I was raised. Send packs, catch fades. Stay on the move or catch strays. Forever on the go. Money get low. It's bro, I ain't afraid of that. 'Cause if I made a meal one time, shit, it's no question I can make it back. That's on the game. Bird, what up? Drunk laughing at the marks we cut. And how they out here politicking. But ain't nobody but they mama listening. That's on the game. It's hot out here. Seem like everybody getting shot out here. Ex-girl stalking my post. What you looking for? A shot out here? Get lost. They love my sauce. The way I say R, they love my talk. California reppin', Lord's my weapon. Never count my money before I count my blessings. It's hot out here. Girl, you thought we didn't know you was a bop out here? What? Giving boys top, setting up plots to have haters run up in my house out here? Ooh, better watch yourself. Better watch yourself. Bro, I ain't playing. Better watch yourself. Better watch yourself. Ooh, better watch yourself. Better watch yourself. Bro, I ain't playing. Better watch yourself. Better watch yourself. Ooh. Ooh. Hoppy pi, le hole. Hoppy, hoppy, le hole. Hoppy pi, le hole. Check. Ina yāmeilu jiakha yāmeisa da hāngmilu. Ina yāmeisa jiakha yāmeilu da hāngmilu. I Hunphun yāmeilu. I Hunphun yāmeisa. Ningshihaira. Khayāshi kapai, Hunphun Hangva, Hunphun wungnaobing, khararnao san, sotnaobing. Aja ithumna honchingching leida khalei Miss Hunphun Luira 2023 li rāzangkahai nathum saikorali Hunphun, Miss Hunphun Luira Organizing Committee wui shong eina ringkaphā salam kala welcome sāda lei. Miss Hunphun Luira organize kasā hi matailāk eina Hunphun shanaobing kala Tangkhul shanao Hunphun ngaleili pamda khaleibingli express sākhavai platform khami kasāna. Express kasā kajiwui kakhalatpava, ayarla, ayarwui khamathā kala alungwui khamathā kajili kahāng sāna. Athumwui talents, athumwui skills, athumwui confidence, hikathā hi express sākhavai platform khami kasāna. Hithāda express kasā tharan ithumwui shanaobingwui confidence, athumwui self worth, athumwui self esteem hi tarākha boost sā kajina. Chieina hi Miss kakapang zanglaga kakhuimang maningla, kha athumwui mirinli kannā kapai, khangateitei ot sāsārara, naoda athum future li kannākapai tarākha khalei vang hikathā ngahānngai hi Hunphunwui Luira Organizing Committee na sākhami sāna. Ishiwui Miss Contest wui tuikui hi ngatikri kahai kajina. Tuikui hi English eina khalatsa jiakha elegance or grace kajina. Arui Miss Hunphun Luira contest kasā hi thangkhali sākakhui maningmana. Hi preparation tarākha zanglaga Miss Luirawui Organizing Committee na ngashun ngayābing pamra sālaga aja nathum saikorawui mangāli stage li athumli khuishoklaga present sāki kajina. Chieina hiwui planning kala preparation li kazang hili machithat kapai, athumwui khangachon, athumwui participation maleila masākapai tarākha leihaowa. Chieina chibing, chiwui ina yarui miktāli arui atam samphanglaga akha khanili hāngngaiya. Event hi successful sākhavai, success sākhavai ngachonmi kahai Shim's Cafe, Viewland. Ashina ishiwui Miss Luira organize kasāwui T-shirt hi print sāmiya. Chiwui vang ashili ningshi, ashina sponsor la sāmiya. Ningshi tarākha midalei. Kakhaneli iwui bookstore Wino Bazar, Bopa Cafe Phungreitang, Oasis Youth Point, Viewland, athum hina ishiwui registration form mathān thupthup eina athumna yaruili chihomiya, zangkhangaibingli. Matailāk eina Meiphung Productions, ashina audition kasā tharan ashiwui office space chikākhami vang kala ithumwui plan kasā, prepare kasā hili apong ani anang tarākha eina ngachonmi kahai vang athumli ningshi mingaiya. Matailāk eina ashiwui Chief Operating Officer sāmida khalei Sima Awungshi, ana session eina tangda ishiwui grooming session li shanaobingli mathālāk eina rātamchitheimiya, chiwui vang ali ningshi tarākha mingaidalei, ishi organizing committee wui shong eina. Chieina Royal Gym Phungreitang wui proprietor, Sir Robert Leishangthem, Central School wui principal la sāda khaleina, ana ishiwui Miss wui preparation sāra kaji eina ithumna kahāng eina, mathān thupthup eina trainers tharuk chikatmilaga ngathor thang kachida Miss bingli, zangki kajibingli gym wui session khuikhami chimang maningla, ana sponsors ngarānmilaga Miss wui winners phangālila Absolute Nutrition, Rip Up Nutrition wui eina goodies worth more than 10,000 rupees ngarānkhami vang ningshi tarākha mingai. Ishiwui grooming session li ngachonmi kahai Doctor Yuthingla Luikham, Mister Yukan Shirik, Mister Orin Muivah, Mister Songshim Rungsung, Miss Sima Awungshi, Miss Pemichon Tungshangnao, Mister Hormung Lungleng, proprietor Gaze Salon, Mister Solomon Rukui. Da hibing hili ningkashi tarākha, ningyāngkhaung tarākha organizing committee wui eina phongshokngai, athumna atam kuingatok chikatlaga achiwui honchingching eina leida khalei Miss Luira, Hunphun Luira hi ungshung khangasakwui vang chi machithāpaimada hāngkhangaina. Chimang machila, ithum apam leida khalei Izo, tara Izo pashila ningshi tarākha mingai, ashina Miss Hunphun Luira 2023 wui tara darkar kasā saikora hi achi lāshungda ashina kharem eina provide sākhami vang ningshi tarākha mingai. Yaruina pāng akha sāda kaphemihaosina ashi vang. Ishiwui makeup artist, Astik Siro and team. Ishiwui gown designer, Miss AR Layaon. Anilila ningshi tarākha mingai. Kathāna sāda ishiwui media team, H4 Shutters. Haokaphok eina haophokka achi rāshungda poster kasem, khanap, yaruili information mingshok saikora hi ngachang machatrakra, athumna sākhami vang ningkashi tarākha mingai. Ina hina ngasoda makupchaoranglaga ishiwui, ajawui host sāmiki kaji, program hiwui host sāmiki kaji Mister Soranshok Kasar, Hunphunwui yarsho, Awungdangwui yarsho, ari welcome sākhui ngasoda program hi ari shina kahaora. Ajawui Miss Luiruwui night hi ithum ringphālāk eina mayonsa kaji hānglaga tanghaoga. Ningshilāk haira. Guruli, salam midalei. Ina iwui chukhum chili kashan kachon shakchanglāk eina shaksailaga lumtur rāda leira da ina shitsanga. Kala, ajawui ngalāng yanki kajili, zangda khalei lāshiyobingwui shimkhur, ngasotnao, kala, ya, ali khuingasakngaida, ningrinā kha leilaga, kachihān leilaga, rāzangda leila, rāzangda leira da shitsanga. Chieina, chieina ina hāngmiga, athumna khangahān hili rākazang hili athumwui kathem mangna mashapmana. Yarui nathumwui kaktom darkar sāya athumna. Chieina athumli kaktom sāda, yarui saikorana akshida, athumli mahaimeilu da mahāngshi. Sai, mahaimeilu! Mahaimeilu! Ningshire. Achālakha awui thot eina mayon rākasā ngalā khangayan kahoiya. Aja ngazin ithumna mayonkida leilei. Khareliva lāngnuisāya. Kha thotna khangachei athishurda, aja Miss Hunphun Luira da event akha semkhuilaga, Miss Hunphun Luira mingpho hi mingi meikap kaji aja kapangkhuisa da, aja rāzangser kahaina. Arui ngazin Hunphun khawui achithei katong kahaina, kala ram kateiwui eina rāzangda khalei nathum saikorali akshida Happy Luira salam mi khami eina ngasoda ngalā khangayan hili welcome sādalei. Ara atam mashimānkhavai, khangatei khikha masāluila, aja ngarān angayei haophokhavai hithāda sāsai. Ajawui ngalā khangayan hili mashun makhui yangmikhavai themlāk kahai kala kashunglāk kahai ashee tharuk leidalei. Athumwui zakmai kachithei eina ngasoda, ithumna akhon eina ngasoda pāng kaphelaga welcome sākhuisai. Rimeithuida Kuirumva Thingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Long. Madam, please. Kuirumva Thingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Long. Yaruina pāng kaphena akhon eina ngasoda pāng kaphemisai. Kakhaneli, Kuirumla Phapha Kachui, Miss Tangkhul 2015, Miss Manipur 2016, kala Johnstone Higher Secondary School wui lecturer akha sāda, Kuirumla Miss Phapakchuili welcome sādalei. Kakathuma sāda, Chief Medical Officer, Kamjong District, Doctor Lucy Shaiza. Khamate sāda, Fitness Manager, Anytime Fitness India, Kuira Orthing Rukui. Yarui pangmeida, khon pangmeida, pang phesai. Kaphangāli Fashion and Textile Designer, Digital Artist, Eastern Light Zimik. Katharukali Rubaru Mister India 2021, Mister Friendship International 2022, achiwui guest judge, Kuira Songshim Rungsung. Ashi tharuk hina achiwui ngalā ngayanwui judge sāmi kajina mashun makhui yangmibingna. Thank you. Please do take your seats. Check, check. Hello, check. Haophok chang yarui. Check. Khonsānli kapam hi maphāmana. Haophok haosei direct azak theiphok haojina, lashobing hi. Chieina achiwui khare round sāda traditional round na. Avā ina haida mi maron kahai. Pangthem kala lemmet. Okathuina ngachānlāk kahaiya. Yangshonlala, ngavaishonlala makapen. Mik khangayama, ithumwui ngachān sāri. Achi ngalā khangayanli zangda khalei ashole panglāk kahai. Kala pheithei pangthei. Nanayo thāda. Yangngailāk kahai. Nathumla yangkhuilu. Ashi lashiyobing hina. Ithumli aja, ithumwui ngachān sāri ngavai theikida lei. Contestant saikorali mahaimeiranu. Kala traditional round hili ngasoda khararnaola, naoshinaola zanglaga semkakhui pen akhana sāmira. Penwui amingna Khararkhon. Chieina arui traditional round atam hi Khararkhon pashili atam mida lei. Ningshilāk haira. Check, check. Check, check, backing track. Backing track. Operator, the backing track. Masāna, Masari yongyi kuinarya. Masari yongyi kuithaya. Masari. O yongyi kuithaya yaruina. Yaruina kaho yangdalei. Yaruina kaho yangdalei. Yaruina. O kaho yangdalei naningai. Naningai kachāng kapuitha. Naningai kachāng kapuitha. Naningai. O amai phairaili thingkaphā. Thingkaphā sungthei singshona. Thingkaphā sungthei singshona. Thingkaphā. O sungthei singshona nanukui. Nanukui khaima kuinaona. Nanukui khaima kuinaona. Nanukui. O khaima kuinaona zamkhornao. Zamkhornao singkhangai thāya. Zamkhornao singkhangai thāya. Zamkhornao. Naphuna. O Khaingui nao thāya nasamna. Nasamna phunghui samthāya. Nasamna phunghui samthāya. Nasamna. O phunghui samthāya. Namikna. Namikna rirai mik thāya. Namikna. Olungre, mikthāya, namai thangre. Namai re, seithāya, namai re, kongri, seithāya, namai re. O kongri, seithāya, napāngthei, napāngthei nana, yonaona, napāngthei nana, yonaona, napāngthei. O nana, yonaona, nasungthei, nasungthei sirao ngachina, nasungthei sirao ngachina, nasungthei. O sirao ngachina, nakhaishao, nakhaishao harsā nganama, nakhaishao harsā nganama, nakhaishao. O harsā nganama, napheithei, napheithei yangla mapena, napheithei yangla mapena, napheithei. O yangla mapena, napheikhao, napheikhao seichui kazathai, napheikhao seichui kazathai, napheikhao. O seichui kazathai, nasāri, nasāri yongyi kuithāya, nasāri yongyi kuinaoya, nasāri. Ithumwui donors bing chinala. Okay, third prize Nguinao Tang, donors na Esther Singkhai. Ishi donors bing hi ngarang zangrok sar khaichatne. Cho ara, ishiwui consolation prize lei. Consolation prize khare sāda laa khanganuiwui hi, Awung Tang, Luihainao Tang, Greenland, Kasomtang, Alungtang. Awungtang, Luinaotang, Greenland, Kasomtang, Alungtang. Ashi mangkha atam zanghaora. Ishi hi ngarānmikhavai ishi convener kami Joshong. Ishi aja organizing committee wui convener Ma'am Agnes Rakamil Jong. Ina pāman kapat pim yosh, ishi donors bing ira makathura yang. Awungtang, Greenland, Alungtang. Makaka thāda ngarānmina. Ira ngarānkhuinaora. Haolawui, Haola Trio, first prize Kasomtang. Thakhaora, first prize Kasomtang, second prize Kashungtang, third prize Tangrei. Kasomtangwui first prize wui donors na Rawochan Kasomoshi, second prize wui na AS Ningkhanmung, third prize na Asung Machang. Kasomtang first. Yo. Second Kashungtang. Second prize hi AS Ningkhanmungna khamina. Kala third prize Tangrei, Asung Machang. Thakda makharābing chi ishiwui GD counter chi rākhuimi man paira aram. Choreography, Kasomtang, first prize. Shangreithem Chiphang, hiwui donors na Shangreithem Chiphang. Second prize, Tangrei. Third prize, Meizailung. Itangkho, pangmeida sei. Apple Kashung. Hiwui donors na Apple Kashung. First prize, Kasomtang. Second prize, Tangrei. Third prize, Meizailung. Ishi hi station da apmi pamida kathāda pamhaokida kharā khikha phrak kathāda wo. Thāda vaomida kharā china raira makharābingna ishi khamanaora yang. Okay, khangathuk. Khangathukwui first prize hi Awondang. Hiwui donors na Ninganung Sareo. Kala second prize na Khararphung. Hiwui donors na Ungayam Muirang. Karādre. Second na Khararphung. Okay, next. Thingreira Khangakhun, Mayarnao. First prize na Viewland. Hiwui donors na Somi Sareo. Second prize na Luianaotang. Hiwui donors na Ungmathing Shaiza. Luianaotang, second prize. Citizen. Okay, sākhuinaora. Shanaowuina first prize Luianaotang. Hiwui donor sāmida khaleina Ningchuimi Shingnaisui. Kala second prize na Awondang. Hiwui donors na Phaningmi Luikham. First prize na. Hiwui donors na Ningchuimi Shingnaisui. Awondang second prize, Phaningmi Luikham. Na donor sāmina. Zangra kho maji. Yaruina kakhangmilāklu yo. Athumna dress shinrere. Okay, Lungchanla. Lungchan Laa, first prize Awungtang. Second prize Kasomtang. Third prize Luinaotang. Hiwui first, second, third wui donors chi Samson Kasar. First prize Awungtang, second Kasomtang, third Luinaotang. Hi katongkhawui donors chi Samson Kasarna sākhamina. Harva khangatak. First prize, Chingriwung Awontang. Chingriwung S Awontang. Hiwui donors na Yuikhui Luikham. Kala second prize na Mayonmi Kashung, Meizailung. Kashang da pao sai hi, Meizailung. Kathā kau sai. Harva khangatak, Chingriwung S Awontang, Mayonmi Kashung, Meizailung. Chotrak eina samphangda pāng kapangda kaphei sai yo. Hibing hina tangmi mai kang saktak rinei. Okay, Seibu Kaphar. First prize Kashungtang. Paodam Kashung. Paodam Kashung, Kashungtang, hiwui donors na Leopam Rumthao. Second na Alungtang, LS Theishim. Third na Meizailung Ngasomi. Hi kathum chi katongkhawui donors na Leopam Rumthao. Paodam Kashung, LS Theishim, kala Ngasomi. Athumda kathā karu kakhumirung. First, second, third. Hiwui donors na Leopam Rumthao. Ishiwui former Miss Manipur wui avāvana Leopam Rumthao ya. Mathingwui avāva. Rai khangathat. First prize Awontang. Hiwui donors na Singmi Luikham. Second prize Khararphung, Ngayosing Kaping. Rai khangathat, first Awontang, second Khararphung. First wui donors na Singmi, second wui na Ngayosing Kaping. Masang turu ko bujere. Lungher khangatam, shot put, first prize Awontang. Chingrimung, again Chingrimung. Chingrimung, sorry, phun nam ta turu bai re. Hiwui donors na Kapangmi Kashung. First, second, third Kapangmi Kashung sākhamina. First na Awontang, second na Tangrei, Ngahorbam, third na Meizailung Banner. Chingrimung, Ngahorbam, Banner. Kamanda. Ngaphat ngayat. First prize na Rintharwon HA, Wino. Second prize na Ngachonmi Shaiza Khararphung. Third prize na Redreiphi Raleng Kasomtang. Hi katongkha hiwui donors na Ramnganing Riva. Rintharwon, Ngachonmi, Redreiphi. Athumna apam mi leida kathā kaung kakhuimilu. Third. Last. Kachak kakap. Kachak kakap hiwui donors hina Ayon Sui, Singnai Sui. First, second, third, ticket ana khaminei. First na Wino Somaya. Second na Alungdang Mashanngam. Third na Luianaodang Chipemkhui. Mi chi marā china. Atam khuila saikorana chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Karā dare, hi mirā kaokei. Third, third, third. Second, second. Cho, ningshilāk haira, kala arui prize khuikahai saikora chiwui vang yarui saikorana pānglaga shi pāngpimei cho. Tangdong vang ya. Phone da ishiwui convener atam khorun. Ningshi. Atam makhalei vang ina kashika kathāk eina hāngdaokei. Ishi hi atang haophok kahaina ishi chief guest la masākapai leida makathu chieina thāda ishi hi haophok kahaina. Chieina thāda nathumlila welcome masāluike, nathum katongali aja 2023 Hunphun Luira Phanit Organizing Committee mathun eina nathum saikorali latluida arui ngazin hi welcome sāda leiya. We are honored to have Mr. Sir M.H. Khan, IAS, Additional Secretary, Government of Manipur, as the chief guest for the Hunphun Luira Phanit Beauty Contest. Sir, I, on behalf of the organizing committee, would like to extend a warm welcome. Once again, welcome to our chief guest. Sir, we have arranged a small gift for you. Please come up to the dais and receive it, sir. Pāngkhak phemilu. I would like to request Ajay Khan also. Ajay Khan, please come up to the dais. Ishina nawui vang pāngran kateokha hāngranmeida lei. Ani hi ngarang zālāk china Imphal eina. Ishina kahāng chitharan, office wui otna masāpaimana da hānga. Kha Hunphun Luira Phanitli, kala Hunphunnaoli leishiya da khuila arui kakazangna, chieina hithāda break khalei atam hili, anilila yaruili zakmai kachithei, kala ishiwui pāngran khami atam hi khuihaokei. Ningshi. Ishiwui, achiwui masowo, Kuira M.H. Khan, IAS, a hi aruirui Additional Chief Secretary, Government of Manipur na, ya. Ithum katongana katheina, a hi Hunphun ngalā khuiya. Arui hili kārāda khalei hi ashi pāvana. Ithum katongana pāngkhak kaphemisa. Welcome sāsāda. Ruiruiwui yaruibing, ishina thengong pāmihaoke. I will take one photo. Yeah, they're taking. Thank you, ha, sir. Kala achiwui special guest, Kuira, achiwui special guest, Kuira Shimri Raising, President TKS lila, ishi organizing committee na pāngran akha ngaranmida lei. Kuira Shimri Raising nanala kha kakhuimilu, ningshinara. Kala ithumwui, arui lung hili ithumwui CEO Kenan Kasānla rāngarummida leiya, sir nala mangā shongshokta, ishi organizing committee na pāngran teo hāngranhaida lei, kha kakhuimilu, ningshinara. Ningshinai. Hello, Hunphun. Kathā. Arui chili mi khangayam, ngayamlāk eina yangkhui kahai mazangli. Ngalāvaile. Heklākra. Shāngaida lei kaji mazangli. Phasā mashungranga manglā vākahai mazangli. Zangda leiye. Khamathā chi theikhuihaire. Aja. Ara athumna darkar sāpapa. Manglā eina ngasoda, nathumwui kaktom kala khon chi shāngaine. Hello, Hunphun! Okathuina ngacheisang mamānlu da. Ithumwui shanmai chonmaila ngacheisange. Chithāda sāda. Arui ithumna imaramwui, ima Tangkhulwui shanmai kathāda, kala kayākha mathāmeida semkhuipai. Kala kayākha ngacheisang haira kaji hi. Arui round hili yangkhuise. Fusion round hi. Electronic Fusion by Augustine Luyai Shimray, featuring Okchar Kaping, followed by performance from Featherheads Band. Round hi Featherheads Band li ngasoda sāra, chieina contestant bingla ready sāhaira, arui atam hi Featherheads pashili atam hi mida lei, ningshilāk haira. Iwui amingna Donreithei Muinao. Ina nathumwui contestant number 1 ne. Yarui zingkum 21 zatdalei. I'm fearfully and wonderfully made kaji Bible, Psalm 139 verse 14, hi ningchānglāka. Kajiwui vang khalei jiakha, ili Varena saklāk eina semmihaidalei kaji hi iwui ningli remind sāmichinga. Ina aja Miss Hunphun Luira hi Riyotangwui eina represent kasāna. Iwui hobbies na painting kasā kala K-dramas khayangna. Lastly but not the least, yarui saikora ringphā niyang sāserranu, ningshilāka. Hello, Hunphun. Ajawui ngalāngyānli rāzangkahaiya khayāshikpaiya mashun makui yangmida khaleibing, khararnaobing kala rāngarumkahai yaron ngalā nathum saikorali leikhayang zing sāranu. Ina contestant number 2 na, kala iwui amingna Deborah Rakhui hoya. I Hunphunnaona, kala ina aja Awonthang eina represent kasāna. Iwui hobby na laa khanganā kala kashakazā kahāng, kahāngla hāngtheilāka. Tangkhulnao akha sāda ithumwui ngashan kathei darkar sāya. Awo ayina pharai rāmi kasā ngashan, kala zatrāmi kasā phanitbing hina ithumwui identity identify sāmiya. Kala ngalānao akha sāda i khalatta commit sāya kajiya, hithāda yaruili nganingkashap, kala yaruili sheba kasā, kala yaruili thānngai, thānkathān ngalānao akha ngasāngaiya. Kala yaruili thānkai kaji atam tharan i khalatta polish kasā darkar sāya. Shokrada khalei youths kachungkhali role model akha sāda ina thānshapra kaji shitsanga. Kala aja zimiksho hithāda platform samkaphang hiwui manga eina, kala title achieve sāki kaji, sākida leida khalei hiwui vang manga eina, iwui dreams of virtue ngashunglākra kaji, kala success sālākra kaji hāngngaiya. Kala mataimeikapta aja zimiksho iwui dream fulfill sākhavai ajawui ngalāngyānli rākazangna, ningshilāk haira. Hello, good evening, Hunphun, and all my dear respected judges. I'm your contestant number 3. I'm Chinyaphi R Shimray. I'm 21 years old, proudly representing myself from Uinadang. Currently pursuing my graduation. I love singing and acting. The purpose of participating in this pageant is to gain more self-confidence, encourage others to value themselves, motivate all the women to believe in themselves, that everyone is beautiful in their own way. I believe I have a strong drive to empower and inspire others. I see myself as a valuable seed, and the Miss Luira competition is the field to be planted in order to cultivate a positive transformation in our society. Thank you. A crown worn on the head will last a year, but a crown worn on the heart will last for a lifetime. Good evening, everyone. I'm Sopuimi Jajo, your contestant number 4, representing myself, Awontang, currently pursuing my job standard. I love cooking, listening to music, and spending time with family and friends. I don't believe in miracles, but I do believe in hard work. Tonight, I'm standing here to prove that I'm capable of achieving what I dream of and to inspire our younger one to dream of what you deserve in life. Thank you. A very good evening to one and all present here. I am Worumchon Shokungnao, contestant number 5. I have completed my graduation with Sociology Honours in Shillong. During my leisure time, I love painting and I also love cooking. And joining platforms like Miss Hunphun Luira will help me boost my confidence and help me know more about our culture. And with all the hard work and enthusiasm that I've put through, winning this title tonight would be a great achievement for me. Thank you. Whether I'm wearing a lot of makeup or no makeup, I'm still the same person inside. I truly believe that beauty is something that starts from within. A very warm greetings to everyone present here. I'm Yuryavi, your contestant number 6, standing here proudly representing Hunphun Chungrei, currently pursuing a bachelor's degree in political science at Saint Anthony's College, Shillong. I'm an ardent person who desires to become an IPS officer. I love going out, experience new things, cooking, and playing with children. I'm proud of the woman I'm becoming, along with my fellow contestants who are here with me tonight. I believe that kindness and just being a good person to everyone around me is something that comes naturally to me. Through this platform, I hope to inspire my fellow beings that our heart and mind should be the most beautiful things about a person. Thank you. Have a lovely evening. Nathum saikorali leikharā ngazin, i kadowi. Nathum saikorali leikharā ngazin, ina nathumwui contestant number 7, ili Priscilla Shanglai hoi. I zingkum 16na, ina Khamphasom Town wui represent kasāna. I aruirui class 11 arts tamda leiya. Iwui ningkachāngna, sātham kahāng kala acting kasā hi ningchānglāka. Kala iwui atam kahāngli naoshinaobingli ngayur pomlaga khararchan kasā hi ningsanglāka. Athumwui eina ithum, athumwui eina ngayur pomlaga ithum ningkashok tarākha samphanga. Ngalānao akha sāda iwui otli ningsak eina kasā hi khamataiya akhana, ningshinaira, ringphā ngazin sāserranu. Little girls with big dreams become women with visions. Good evening, everyone. I am Shingnaisri Santing, your contestant number 8 from Alungtang Hunphun, a 19-year-old girl who believes in hard work, perseverance, and self-confidence. I feel that the real excitement of life is in overcoming the obstacles that stands in our way, because once the goals have been achieved, we will no longer feel the thrill of the challenges we face in life. So, challenge yourself again with a new goal. And when tomorrow comes, we will find ourselves as a better person with a meaningful life ahead of us. Thank you. Hello, good evening, everyone. My name is Singhorla Huileng. I'm 16 years old. I study in Xavier School and currently preparing for board exam. I enjoy listening to music, singing, cooking, and traveling. I love being myself at all times to stand and serve the community, and also want to speak and stand for those others whose voice are not heard, and also want to show young women who cannot encourage by others. Thank you and have a pleasant night. Khayāshi khangayeiya mashun makhui yangmeibing, kala hili rāngarumida khalei ruijumnao saikorali leikhayā ngazin. Leishiri kahai Laishiyo, iwui amingna Lilikher Leisun hoye, contestant number 10, Luiyainao Tangwui einanei. I arui economics honours eina graduation sāda leiye. I laa khanganā kala laa kasā ningsanglāke. Motivational clips yangnaongai, kala leikhayā atamli novels pānganaongai. Ajakum 2023 wui Miss Hunphun Luira ngalā khangahānli rākazang maramnava, ngalānao kasāda rāpharāda, i kathā Hunphun Tangkhul ngalānao saikora ili yangkharā atam chitharan, kachākhalada leishi kashap kala ningkahak chi tamsangmi khangaiwui vang i hili khanganingnei. Aruihon thotwui beauty standard na kachākhalatawui self worth li hakmeida zatkhangasak kala phaningsakda khalei hi ili yangkharā atam chitharan, ina sāshap khavā khisāda nathumbing masārarmara khala kaji shānkhui ngasāngai. Ningshilāk haire. Good evening, Hunphun. I am Matonthei Raleng. I am 22 years old. I have completed my graduation and I'm planning for my future studies. I am Hunphun, proudly representing Kasomdang. Standing here tonight give me the confidence to influence people, mainly the younger generation, who don't have enough confidence to show everyone who they really are. And most importantly, to be a role model in my fellow youth, because showing our flaws of imperfection would be a great help for us to build our confidence and to face a crowd. I believe in myself that I'm hardworking, reliable, honest, and can be counted upon to accomplish what I started. So I'm standing here tonight to accomplish what I started. Have a pleasant evening, everyone. gentlemen, I am Ngasen Elizabeth Jajo. I'm from Leiting village, and I'm your contestant number 12, and I'm proudly representing from Wino town. And I finished my 10 from OTC Juniors, and I work as a florist at present. And in my leisure time, I love to write songs and poems. The reason why I participate in this competition is because I have love and passion for the pageantry. But more importantly, as a girl who is a survivor of major depressive disorder, I've faced a lot of insecurities and I've faced a lot of traumas. And there were times when I really wanted to give up. But giving up was never an option. God have been so kind to me, and I decided to stand up, and I decided to come here today and to use this platform as a voice and to inspire the young people out there who have faced the same odds like I've gone through. And that gives me one good reason to start this journey with a purpose today. Have a blessed evening. Thank you. Good evening, Hunphun. I am the girl who never want to miss the chance that is given to me. So here I am. I am Oli Tingshung, proudly representing from Kaziphung, Hungpung. Right now, I'm pursuing my graduation in Saint Joseph College, Ukhrul. In my leisure time, I read comics and love cooking. I have a strong feeling and desire for so many years to show my beauty and uniqueness that God has given me. So I choose this platform to show my sincere feeling to the world and encourage the young generation to fulfill their dreams with no fear. Thank you. Leikhiya Hunphun! Iwui amingna Lasho Somhei Kashung hoye, i Hunphun Lasho akhanei, kala iwui contestant number na 14, ina Kashungtangwui eina mathun sāda rākazangnei. I arui arui Saint Joseph College li iwui graduation hi English Quarters khuiraiye. Ina aja hili khangning hi shokrāda khanuithotbingli hāngngaiye je. Nachon ina mangāli nganingkaka, hithāda nganingshap akha, shokrāda khaleiya, iwui leikashiya, izarva, ikatuiva ngarā, ipā ngarā, nathumli, i thāda nganingshap akha nathum manganingshapmara jiji ina kasat sangngaiye. Kala ina leikashiya, ikatuiva shokrāda khaleibing, ina aja khanganingye, iwui mang eina matangaira, kha i thāda nganingkashapa ikatuiva ngarā, chungmei shokruno kaji hi kakatom eina ngasoda hāngngaiye. Kala iwui leikashiya izarva ngarā, ipā ngarā, zatvākda leida khalei mirin shongza khangkui hili, malungbingrak eina zatvāro, mangachīrakro, malung zangrak eina, mangā shongmui vākro, khanuk maknaiyungrakro kaji hi, nachon ina kasat kasang eina ngasoda katom mili, ningshilāk haira, saikorali leikhiya ngayang sāruno. Shāvāya chinako. Pongphei makānna shāvāya chinako. Kankong, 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 kankong. Oh, achu, kui, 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 wako. O yangkalo kazingram, nganālu masikhon, sholu amikhana, mathingsa mathuksa ithot. Yangkalo kazingram, nganālu masikhon, sholu amikhana, mathingsa mathuksa ithot. Kongri kongra thenghaira, masairot ramathuklu, vari varana hoda leiya ithumli. Yangkalo kazingram, nganālu masikhon, sholu amikhana, mathingsa mathuksa ithot. Yangkalo kazingram, nganālu masikhon, sholu amikhana, mathingsa mathuksa ithot. Kongri kongra thenghaira, masairot ramathuklu, vari varana hoda leiya ithumli. Oh, hey. Oh, hey. Oh, hey, yeah, hey, hey, yeah, hey. Ajawui zimiksholi, lāshio khangayan hili khuikharāna china khuilākranu sāda ishi band vak eina seihā sāna, ningshi shishaira. Thāda ngazan sāla support sāngaroksa, iramnao. Fatheads pāshili ningshilāk haira. Arui atam hi ishiwui Chief Guest, MH Khan, Additional Chief Secretary, RT and PR li atam midalei. Sir, would you please come up on stage and take your time? First of all, I should really congratulate to all of you on this very, very auspicious and very, very prosperous occasion of Luira Phanit 2023. I am really honored and privileged to be here, and I am really grateful to the organizing committee for inviting me here. I will not say as a chief guest, I am a part and parcel and a local person like you here, because my better half is from Alungtang only. I always feel good, and as one of you, because Ukhrul, though it is not my birthplace, but it is my second home. I have been associated with Ukhrul from 1989. I came in 89 in Manipur as Assistant Commissioner. I was posted here in Ukhrul, and since that time, I have been associated with all lovable people of Ukhrul. That time, Ukhrul was a very, very, I should say, disturbed place because of army problems, Assam Rifle problems, and I still remember that when I was the sub-divisional officer, SDO, as well as the deputy commissioner, I used to rush on many occasions when there were some problems of atrocities or any confrontation with the army. I still remember when I was DC, there was a problem even in the Savio school. There was an ambush, and after that, all the staff and students of Savio school were harassed. And I, along with SP Ukhrul, we have reached to the spot in no time to save the people in that school. I have been associated with Ukhrul for developmental matters, for law and orders and other issues in the time of the DC, and later on, when I am posted in the secretariat also, I am concerned for the development and prosperity and for better future of Ukhrul. I, in my individual capacity, always try to see that the good works and fruits of development reach to the people of Ukhrul. And Ukhrul is really a wonderful place, a proud place, I should say, and in the history of Nagas, Ukhrul, the Tangkhuls have a very, very unique place. I am really, I should say, blessed that I have married in Ukhrul, and I really love the people of Ukhrul. I see that Tangkhuls especially, they are doing wonders in different fields, be it sports, be it culture, be it hospitality, be it government. And even in the government, I found that lot of people are now coming, whether it is Indian Administrative Service, like even your honorable MLA at present, Mr. Ramganing Muivah, he was earlier in IAS, Mr. Jason Shimray, Mr. Maranchan Luikam, so many people are there from Ukhrul, IPS also, Themting Mashangva, R.N. Hopkinson was there, who unfortunately died. He was good friend of mine. I.K. Muivah, so many people are there. So I feel that youngsters, all the new students should try their best for the civil services and for all walks of life. be it any government job or private job, you should work hard, because God always pays with double dividend to a person who does the hard work. Hard work will never go waste. You should always work hard, sincerely. God will bless you. And I feel that in coming time, Ukhrul will have a very, very better and a smart future from the point of view of development, economy, and social life. I really wish and feel that this place should develop and prosper by leaps and bounds. In the last, I would just not take much time because today is the day of entertainment, but I would just like to say and pray to God that all of you work hard for the development of this place, work sincerely and work unitedly, because unity is a strength. Unless we are united, unless we are together, we cannot get what we achieve. May God bless all of us. Thank you. Check. Thank you very much, sir, for your word of encouragement. Ara kakhane hi, ningkashi tui hi, organizing committee shong eina, Kharkhui Raleng, secretary, organizing committee. Ali atam midalei. Ishiwui vote of thanks hi kashap eina tangda thakta kuphai sāra. Rimeithuida Hunphunwui awunga Khuira H.A. Sarimya kala Hunphunwui Village Authority Hangungnao nathum saikorali organizing committee wui mathun eina ningshimingai. Ithumwui khangazan khavāt makakshung kayākha leisālala, Hunphun ngalei Ukhrul headquarter hili Tangkhulnao ithum saikora khokkha sāda mayonpai khavai da khangarān kasā kachivali, inclusive sālāk eina sākhavai khangarān kasā kachivali katom khamiwui vang, shitsanglāk eina kapangsang khamiwui vang, Khuira H.A. Sarimya kala Hunphun Hangungnaoli ningshimidalei. Kakhaneli ishiwui donors bingli machuilāk eina ningshimingai. Well wishers, donors hi mi 50 lānga, mi avāvawui aming pālaga hili kāngasakngailāka, kha atam makhaleiwui vang eina ina mi avāvawui aming mapanluika, kha achi hithāda kashunglāk eina mayonda khalei, Hunphun Luira machu shonsakda khalei katonga hi donors bing mingailāk eina, mingai rero mikahai nathumwui vang eina kho kaji hi hāngngaiya. Well wishers mang machila, ishiwui individual mang machila, Hunphun Delhi Society, Hunphun Year United States of America, longnao khani hinala ithumli mangarumsālala Hunphunnaona kajiwui zakmai, zakyui ithumli chiwui leikashi kachithei sāda ithumli lan einala katom miya, hiwui vang longnao khani hila ningshi phongshokdalei. Kakathumali All Hunphun Tang Association wui shong einala ithumli donate sāmiya, hiwui vangla ata All Hunphun Tang Association nathumli ningshimingai. 45 AC MLA Mr. Khashim Vashumna ithumli sailamlāk eina 50,000 hi donate sāmiya. Monalisa Shangshakoshi anala 50,000 donate sāmiya. Mr. Kenan Kasar anala 50,000 hi ithumli Hunphun Luira Organizing Committee li donate sāmiya. Nathumlila ningkashi tarākha phongshokdalei. Hunphun's Got Talent Season 4 wui in charges bing, mi avāva mapanluika, aya theiser kahaina, nathumna Hunphun's Got Talent Season 4 mapung phālāk eina organize sāmikahai chiwui vang ithumnala khuikakazā maleingasaklākla, apong kachungkhali, katongali khangkhuilaga organize sāmikahai chiwui vang nathumlila ningkashi phongshokdalei. Khamateli sound system, aja ithumna sound system singda khalei hi 44 AC MLA, ex MLA Mr. Alfred Kanngam Arthur na shokmina, alila organizing committee shong eina ningkashi phongshokdalei. Kaphangāli media team, media team hi achukum Hunphunnao, ashi media singtheilāk kahai, amakap theilāk kahai, Mr. Shaktangam Ungleng, Mr. Zaza Raleng, Mr. Mashungmi Kashung, Mr. Yumirin L Shimray, ashi media na initiative katonga khuilaga, kashunglāk eina sāmida khaleina, nathumli organizing committee na khikha memory sālala ningshinaira kho kaji hi hāngluishitda lei. Kala ishiwui media partner sāda khalei TTE, The Tangkhul Express pāshila aja hithāda live streaming sāmida khalei vang ningshishihaira. Katharukali print partners sākhami Hornet Enterprise eina Kumra Printers pāshilila ningshinaira. Ithumwui program print kasā kala flex print kasā katonga hi ithumwui partners Hornet Enterprise eina Kumra Printers na sākhamina. Kashineli Assam Rifles, ithumna VIP seat sofa pamda khalei, kala tent semkaida khalei, khanukvak mangāvak, ara chishong garnet khanaida khalei katonga hi Assam Rifles na provide sāmiya, athumlila ningkashi phongshokda lei. Kachishatdali Hunphun Khanuithot Culture Research Forum, athumna ithum program kachida horailaga, ithum chief guest bingli kachui zanglaga, horaimilaga, lumlao khangasak, mapung phā khangasak hi vang, Hunphun Khanuithot Culture Research Forum lila ningshimida lei. Kachikoli Ukhrul for Sustainable Development, UFSD na ishi committee li collaborate sālaga Indigenous Seed Exhibition, aja Seed Sowing Festival hili Indigenous Seed Exhibition kala competition organize sāmiya, hiwui vang Ukhrul for Sustainable Development lila ningshi phongshokda lei. Katharali Khuira Kapangring CMO Ukhrul kala medical team nala ithumli hili stall tāshomilaga BP yangkhangasak, diabetes check sākhangasak kala khangareo khangahānli sākazā leikha yangsangkhami saikora chiwui vang ningshinaira. Tharāda akhali Khuira Thotngam Jamang, General Manager RBI, anala Financial Literacy Stall, SBI kala Punjab National Bank li ngashikhuilaga collaborate sālaga Financial Literacy Stall shomida basic banking awareness la miya, kala chimang machila ithumli KYC update sākhavai, bank account kathar shokkhavai, pheisā kakak ngachikhavai hikathā opportunity khami vang Khuira Thotngam Jamanglila ningkashi phongshokda lei. Tharāda khanili Khuira Ningsem Vashum, SP, Ukhrulwui SP na ithumli security provide sāmida khalei, kala traffic yangsangmida khalei saikora hi vang ningshinaira. Tharāda kathumli fire brigade pāshina ithumwui ground hi uphur mangai, thālala atam atamli ithumli tara chaikhami hi vang fire brigade pāshilila ningshi phongshokda lei. Kha tharāda matili chief guest sāmikahai, guest of honour sāmikahai, special guest sāda rākhami, ngareo ngahān in charges bing, judges bing, content writer, comperes bing, recording secretaries, volunteer commander, volunteers, special number sāmikahaibing, host sāmikahaibing, kala program apong ateiteidali sharuk khuimikahai nathum saikorali mi avawui eina maming sinsālala program mapung phāngasak hi vang ningshishihaira kho kaji hi organizing committee shong eina hāngngaiya. Tharāda phangāli aja Miss Hunphun Luira kapangda khalei in charges bing, matailāk eina ashi phangā. Number 1 li Soreichan Nakhete, convener na, kakhaneli Mr. Somaya Somashi, kakathumali Ngakhuimi Kaping, khamateli Miss Mathing Rumthao, kaphangāli Miss H.A. Nimreizan. Ashi phangāna yongung yongvā sālaga hithāda ithumli aja Miss Beauty Pageant Hunphun Luirawui Miss kapangda khalei hi kashunglāk eina sāmida khalei, chotmikahai, khanangmikahai saikorawui vang ningshimida lei. Ithumna khikha mamira sālala, ningkashi sāda ithumna memento nao ngarānmingaiya. Chieina Miss Hunphun Luira in charges bing, nathum atam mazangla hili maron maronda ishiwui memento nao hi kakakhuimilu. Khare sāda Mr. Soreichan Nakhete, kakhaneli Mr. Somaya, kakathumali Mr. Ngakhuimi, khamateli Miss Mathing Rumthao, kaphangāli Miss H.A. Nimreizan. Arui post kasā chi convener ini khanganing chi chālāk maji kajina yang. Asan chi. Okay. Khanao sāda ina aming makapan kala miss out sākahai leiakha kapheomilu. Hunphun Luira Pageant night ringkaphā ngayāng sāranu. Saikorali ningshinaire. Mr. Kharkhui Rilengli ningshilāk haira. Arui atam hi Luira Committee wui shong eina Mr. Somyak Somoshili atam midalei. Ishili ningshi khami tākhamei eina ishinara machithā kapai ningshimi phungki kaji leihaoda Miss Hunphun Luira Committee na ningshimi akha nili mingaidalei, arui atam samphangdalei kha mi vang ningshire. Rimeithuida Shim's Cafe, Viewland, Shimajong Zimik na hi leiakha kakāmilu, or maleisākha Angrit Singh Zimik. Ishiwui Miss Luirawui T-shirts ashina sponsor sāmine. Shim's Cafe, Viewland. Kakhaneli Iwui Bookstore, Wino Bazar. Iwui Bookstore, Wino Bazar. Kakathumali Popa Cafe, Phungreitang. Athang ina proprietor pa thei, Popa Cafe, Phungreitang. Khamateli Meiphung Production. Meiphung Production. Simari azak thei, Miss Simana kakāmilu. Shim's Cafe, Viewland, Iwui Bookstore, Wino Bazar, Popa Cafe, Phungreitang, Meiphung Production, Oasis Youth Point, Viewland, kaphangāli. Ishi hi mi saikora ngarangzāraida mi five maleithu chieina sangkhuikahai sānei. Thank you so much. Thank you so much. Royal Gym, Phungreitang. Proprietor Robert Leishangthem. Sir Robert, Sir Robert leiakha nana kakhuimilu. Maleisāakhava ishiwui trainers bing, gym wui trainers bing, athang azak thei. Royal Gym Ukhrulna ishiwui contestants saikorali for the last 2 weeks mathālāk eina ngathor thang kachida trainers tharuk khaimilaga train sāmikahainei. Chiwui vang eina ningkashi azak sāda kateokha mangra chitheikahai sānei. Royal Gym Phungreitang. Nextly, ishiwui grooming session li ngachon kahai, ina individual ava hāngmige, hili leiakha kashokmilu, ishina ningkashi pāngran akha nimang mingaiye. Doctor Yuthingla Luikham. Doctor Yuthingla Luikham. Nextly, Mister Yukan Shirik. Yukan Shirik, co-founder, Brand Neurons, Bangalore. Mister Yukan Shirik, ashi family member leisākha, akhana shokkhuimilu. Next, Mister Orin Muivah, founder, Step Up Northeast. Mister Orin Muivah. Nextly, Madam Pemijohn Tungshangnao, proprietor, Shirin Products. Madam Pemijohn Tungshangnao. Nextly, Mister Hormung Lungleng, Gaze Salon. Mister Hormung Lungleng, ana ishiwui contestant class khuikhami mang maningla, ishiwui makeup kasāri mathāda ngachonmi vang ari special sāra da item hi mikahai sāna. Mister Hormung Lungleng. Next is Solomon Rukui. Solomon Rukui, convener, Hunphun Research Cultural Khanuithot wui chair, convener. Leiakha kakakhuimilu. Solomon Rukui. Izo wui proprietor, Izo packaged drinking water, Izo wui proprietor leiakha, nashilila ningshimingai. Athang azak theiwo. Izo wui proprietor. Maleiakha, aja ishiwui mashun makhui yangmeibing, judges bing, nathumna sirot rākahaida hāngsārada, thāthupai mayangmi vang, nathumlila ishi nangzanrak sārada, ishiwui organizing committee na ningkashiwui azak sāda makship mingai, chieina rimeikapta ina judges, Madam Thingreiphi Lungharoshi, Tangkhul Shanao Long, President, kakhane sāda Doctor Lucy Shaiza, CMO Kamjong. Kakathuma sāda Mister Easterlight Zimik. Khamate sāda Mister Orthing Rukui. Kaphangā sāda Miss Papa Kachui. Lastly, Mister Zongshim Rungsung, Rubaru Mister India 2022, 21. Nathum saikorali ningshinao changkhatare. China ishiwui, oh, lastly, naomeikapta ishiwui host sāmida khalei Mister Shoranshok Kasar. Mister Shoranshok Kasar, nalila ningshi frame nao akha mingai, nana shokmilu stage li. Aruira vāthuiya, ishiwui media team, H4 Shutters media team. Nashira ningshimingai, nashina stage li kāmiro. Chiwui next li ishiwui makeup artist, Astic Zero and team. Astic Zero and team. And lastly, ishiwui designer, gown designer, Miss AR Leon. Astic Zero and team, makeup artist. Lastly, our designer, Miss AR Leon. Ina ishiwui ningshi pangran ngachang kahaina, ningshilāk kahai. Mr. Somya Kasomoshili ningshilāk haira. Arui atam hi yarui ithumna kashika Meiphung Productions Bashui shong eina teaser akha I Hanhunghaoka kaji hi social media platform katongli nathumna kaphā tharan samphangra, chi kashika ithumna yangngarumsa. Hotel manager hanshai themkhucho. Hotel manager lākrana, hotel boy vāsālaga unglaga kachiwui hotel manager. Sākashiya okathuili nganingtichap khavai sāki kaji ko. Anjan. Ho, Baba. Ne. Tangkhai va khangan ni. Hotel boy vāsālaga unglaga kachiwui hotel manager. Sākashiya okathuili nganingtichap khavai sāki kaji ko. Anjan. Ho, Baba. Ne. Tangkhai va khangan ni. Vāwuila thingla kholu chi. Vākhuilu chikha vākhuimihaolu. Sir, my name is Preeti. Katamnao katharbingli introduce sālu jine. Khiwuivang aja hiyākha huitong jikhala school? Ishi father thihai na. Kathāi, sister father thirip kahai. Nimna sister na. Khamong jiakha shungkhamei. Hanlei thā hāngmi. Chutungli sheba lam thāda masāmi. Nana hithāda jiakha nali mashaoki jiakha. I'm so sorry. Arui rāshungda nathumwui kachihān, shānkakhui maleili. Leila? Kasheng tuya kahāng ko. Backstage li pamhaida. Kashok lam theimana. Lak sākhon nang shai. Chieina, iva kashama Tangkhul eina hāngsa jiakha, iron comes. Kha, I believe that feedbacks va positive mang da leira da ina shānkhui. But I promise, round shokkahai khani chi langmeida, mathāmeikhar kaji, yakmeikhar kaja, arui shokphura. Chieina, shokki kaji, Victoria's Secret khikha maning. Ha? Lamizat thāda. Lamizatli henmeikharda. Aja rāzanghai contestant bing hina zatda khalei dei. Mamashungla? Chieina yarui akhashi, athumli ninglumpaimei khavai. Pangkapang maphemishila. Sai yarui akhashi, chao kapangda, ringkhangala ringalo. Chilāka, ningshilāk haira. Ithumwui ngashanli, kala shanmai chonmaili langmeida, yurjat kateiwui ngashanla, kala shanmai chonmaiwui aponglila katheiphai yang. Aruiwui round hili, okathui achikhun paida, ngachānlāk kahai, sari jajat ngavailaga shokki kajina, yangkhui kajina, theikhuiki kajina. Chieina, arui evening gown round hi, ithumwui phaolāk kahaiya, kala yaruina leishilāk kahaiya, theithei luithui eina ngasoda sārumra. Chieina atam hi ina theithei luithuili mida lei, please. Check. Check, check. Chili yangranran mikyan makhaingai. Ashung yangla awui khakshok. Kanariri koti konthai. Thingthingwui ngachaili amachuimeithui. Ina theiya aTangkhulna apan chi horchoplarkhui othai. Phor ati atat use. Theithei pāngthei nana yothai. Manurim ngathorwui zingran kathāna. Na, na, na. Mangang maningchuk ningthemlalo. Kazing lomang Kharinsi. Varāno nawui angayung, aya maramnao nawui suisāngaishon. La, la, la. Mayo kachāngwui shongda tharthingna, pairi kahai sirabing, chāngpui thangwui ningkhangasho. Athumla makazok zirar, nali ngayoda i ning tārihaiya. La, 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 la. Leichui ngapuiyang, kongra kaphungshok, piphup leikasā, masili ngayuda zatthuikha. Ningkhamayungla sāngasa, mathukmi Vare, hapkahai ni mathukmi. Ipheina ngalei tungli kamamang, iramli yangwui leikhak suikakhui suirihai. Malung maraokai timfukahai, wonphung ashanda irmayai ram ningyuiya. Makhuithuimilu, aishoramli kaphalung chanthot, ava ngaleili khamilu. Mayo phungli chingri ngasaikhui, mathukmi ngachai yangkahai wuklung Mayaophungli chingri ngasaikhui, mathukmei ngachā, yangkahai wuklung mathukmei. Kachipāli leishi, okathui hili, achang kala mayo kachang, leikashi kaho hi, azak acham mangli leihao, kachān maleisā chamli lāngda, leikashi mathumrarthulo, ning himai kachui thāhaira, chiphanra thingna shākhangai pao chi, ningmei kachui chamhairanu. Chang yaishun haira ko, sangna zathaida, achang kala mayo kachang, ina ningdolan sāyangda, ini zatphung mayo pamli, kapai khawa tharā ngashānda machaoma, leikashiya sak avā, ilala i tamakhuirar, phāda phāda mathei, mikyanmang eina kachili lei, ho leikashi, kachili lei, ho leikashi. Kasāngkha ngarai haikha, khipā samni do, khamathā kachung kathei, kaching kathei, nali sam, o khaminao, na kachiwui eina rādo, shāngaiye, na chān kaphei, kahāngmilu, o khaminao. Ashao are teokha ungle, chānhan lāhan mathei. mathāmeithui, nacham naram yangngaimeithui. Ringsārai, na iningli shapsang kathai, nawui zatmai. Ngathumda riyang nali, khisālo kachi, ngahānkhuisa imarar, kathālo kachi, theingasakngai, ining kachāng, kachak eina vaihaorala, khangateiwui machimilu, iwui amei da hongakho. Ashao are teokha ungle, chānhan lāhan mathāmeithui, nacham naram yangngaimeithui. Ringsārai, na iningli shapsang kathai, nawui zatmai. Ashao are teokha ungle, chānhan lāhan mathāmeithui, nacham naram yangngaimeithui. Ringsārai, na iningli shapsang kathai, okhaminao. Kali vākida sangchang ngalongram mahāngkapai, tangda khalei haola. Hormei hormei, mikla hanle, kadai thangmei, thānna shaksa. Maipam shokmei khaningshat ngateile. Kali vākida sangkachāng. Nganongra. Nana kathei hina vāmilu, khongnai luisai shapai shine. Sui masāmilu, makasāmilu, langchin sāli, ari chi shongva. Hosanlāk eina leisāranu nakhamang. Amei mang eina kichungpam kachāng sāni do. Zatzat chilo, huirot traina vā, vākashung namei, mangarai sāya. Hei Singom tangtak ngasāvāya, nawui maipāng shaksāda remma. Na ningshat theida amei ngakshi ngakaya. Zatlu, zatlu, sangkachang ano. Hairu ko. Yaruili pokngai, hon kasan masāsa. Ishong backstage shong, athum judges bingna nathumwui point chi tally sālei. Chieina nathumli lumlao ngasakkhavai yarsho akhana nathumli laa sāmidalei. Awui amingna Wungnaoyo L Shimray. Yaruina pāng kaphelaga akhon eina ngasoda ali welcome sākhuisa. Mister Wungnaoyo L Shimray. Check. Khila sāshi. Yarui eina ningchāng, yarui ningchāng eina sosnei. Atam miluishit chiwuivang ningshinaire. Thāda, hiyākha khamathā atam samphangda leilaga opportunity khuilaga laa khamathā akha sāngai. Laa hi iram awungana kakapi laanei. Kha laa hi rimeithuida nathum saikorali hāngkhangai akhapana, Ina arui sāki kajila hi awunga shanaomayara, iwui mashitlāk kahai ngasotnao kuikuili phaningkhaung sāda sāngai. Ithumli mang sāpamthura, kha iningnina sāra, sāzatchung kaji laa akhanei. Yang, laa hiwui amingna April Mayo Kachāng. April Mayo Kachāng achonli mayo meikho. Achon chānhāng nimshimri, achon chānhāng ngahuiri, achon maithinga khanganuili khangaheotha. 1976 wo, iwui vang ngalāka, nali kapangkhuihaira. Yarshongwui ningkachot thinawui vang kachot kho. Kokthui khonnim shimri kho. Achonli vāmkhuikhangai. Hitharan khamakhui khamathing ngakhuimithai. Ningli chukru phāphāda nawui yarshong ili ma. Laihao lapai achonva. Laihao lapai achonva. Iramnaobingva lungchān laa ningchāngsera. Kha hila lungchān laa pampamei. Iramnaobingna masā, iramnaobing makhaningbingnala hili ayar eina rāzangda khaleibingwui vangla sāmingai. Kha iramnaobingla sātheiser kho laa hi. Laa hi kasā tharan katongana phone sharkaosa cho. Maningla? Sharkhangasakngai kho. Arui imang shānda leili, mathei mashālui makho katāvali. Yongthuihao ngashanna makakhuira. Imikna theithang hongwui eina, achonwui ningshā chi shapsanghai, iningli chuimadai, mamalai atam kachida. Arui imang shānda leili, mathei mashālui makho katāvali. Yongthuihao ngashanna makakhuira. Atamna Khalatta thuimana, iningli nganaimei. Manathā haikapai hikathā, leishānwui ningpakangapa. Arui himang shānda leili, mathei mashāli makhao katāvali, yongthuihao ngashanna makakhuira. Namangli chānsam hi sāngaishong, na otsak phaningda ngarailu, huna kathui kahai wuklungwui lākhon khon. Arui mang, arui mang shānda leili, mathei mashāli makhao katāvali, yongthuihao ngashanna makakhuira. Aram dum sargo. Arui. Arui mang shānda leili, mathei mashāli makhao katāvali, yongthuihao ngashanna makakhuira. Yongthuihao ngashanna. Kakhuira. Kathāya. Next li, shokli rāsānao kahai ningshinaira ya, Miss Pingbili. Luira Miss pali yanghaosa ya, nimra. Ningshinaira ko, nathum. Hello, yarui. Honsānai ya. Atam kachungkha shaimikahai vang, very sorry. Kha chiran kahon mang mada, yangkai nga. Yangda khuileila. Mapenmana yangla. Athumli khayang hi mik kathap kaji eina tangda lei, shivamda lei. Athumna ai ithum makinamna, masikna aja nganingra jiakha, ithumla kazing thangkha yangki jina. Chieina, arui hi subtitle chi mamishokranglaga, subtitle chi mamishokranglaga, achiwui choreography na Krumer, AR Mathing, ali welcome sālei, ana mangā shokmiranu. A hi Miss PREPAK kala Miss Manipur 2019 wuina. Ali assist sākhami, sāmiva, ichi Nimrizan, a hina TKS wui second runner up 2022. Please welcome Miss Nimrizan. Shokngasak fushila. Ara subtitles wui atam rāhaokida, mathāmeikap kaji tharā subtitles miki kajina. Chieina, nathumwui ningli zangda leira, khipāna khi khuimarao kaji chi. Khare sāda, Miss Best Discipline. Khipāna khuimarao? Kathā, hi khi. Khi sāsiya. Khipāna khuimarao? Miss Best Discipline hi contestant number 9, Singhorla. Yaruina Singhorla vang akshida panglāk eina pangphemisa. Miss Perfect 10. Paolo, Paolo, number kayāva? Miss Perfect 10, contestant number ma 5, Orngam John. Yaruina, yaruina pangphemisa. Kakathumali, Miss Beautiful Skin. Paolo, number kayā, contestant number? Miss Beautiful Skin, contestant number. Contestant number. Contestant number 7, Priscilla. pāng kaphei pamlei sai. Tangkhulnao pāng kaphei pamlei. Khamatheli, Miss Congeniality. Contestant number. No, contestant number. Contestant number 8, Miss Shanti. Ai, pāng pāngda makaphei kha maomiluimara ko. Miss Catwalk, contestant number 6, Yaria. Katharukali, Miss Beautiful Smile, contestant number, mashungaira, contestant number 10, Lily Gare. Kashineli, Miss Beautiful Hair. Contestant number 1, Tonite. Kachisharali, Miss Photogenic, Miss Photogenic, contestant number 12, Ngasin Chajo. Kachikoli, Miss Talented. Miss Talented, contestant number, mashungai, contestant number 14, Soma Hek. Now is other Miss Active, Miss Active, Miss Active hi contestant number 11 na khuira, Matonte. Subtitles li langmeida. Absolute Nutrition eina Rip Top Nutrition wui Otrumnao Teimeikha ali pāngranmida lei. Arui subtitles round hina khangachang sāhaira, yaruili ningshilāk haira. Anganing eina ithumwui aja Miss Hunphun Luirawui top 10 kapangshok haosa. Hili pangmeikharda vaoki kajina nathum. Kapangmasei chang. Rimeithuida. Ajawui top 10 rimeithuida. Contestant number 10, Lily Care. Kakhaneli, contestant number 5, Orngam John. Kakathumali, contestant number 14, Soma Hek. Khamateli, contestant number 8, Shanti. Kaphangāli, contestant number 11, Matonte. Katharukali, contestant number 13, Oli. Kashineli, contestant number 6, Yarya. Kachisharali, contestant number 12, Ngasin. Kachikoli, contestant number 3, Chingyapi. Kala chi top 10 wui khanaowa contestant number 1, Tonreithei. Check, check. Top 10 bing china mangāli kashokmilu, ningshinare. Arui atam hi question round na. Arui atam hi question round na. Hili theiki jina. Ngalā khamathāna phāmei ka, khuingatok kazangna phāmei ka. Arui question round hili. Arui question round hili contestant bingli athumli khipāna ngahānngayi kaji mashun makhui yangmibingwui aming hili note nao hili zangda lei. Athumwui laibak yanglaga shukkhuiranu. Chieina khare sāda shong eina haophok. Ali ngahān kaji mashun makhui yangmi hi Mister Songshim Rungsung. Check, check. Hello. Hello, sir. Could you please tell me your name again? Okay. My good name is Tonreithei Muinao. Tonreithei. Congratulations for Miss Beautiful Hair. Thank you. Iwui question na, beauty pageant wui winner akha ngasāka jiakha, chiwui quality hi khi meido nawui vangva? Ina English eina la hāngmige. What, according to you, is the quality of a beauty pageant winner? Ningshinaire sir question chiwui vang. Ili hānglu jiakha or iwui context eina hānglu jiakha, pageant winner quality khamathā, personality khamathā leiphalungra, kala gracefulness zangra, kala positive vibes mibingli spread sākhavai, share sākhavai, chi chi kateokha zangphalungra ya, kala langmeida last sāda you. Yarui akhon pangmei shoksei, akhon pangmei shoksei. Arui mashun makhui yangmi, Lucy Shaiza. Good evening. And you're looking very beautiful tonight. Thank you so much, ma'am. The question that I want to ask you and put forward to you is, if you want to bring a change amongst the youth in our If you want to bring a change amongst the youth in our Tangkhul community, what will be your one most important role or contribution? Nana Tangkhul khanuithot hili nana khangachei khuirāngngai kha nawui matailāk kahai role or contribution hi khi sāra kha? I'm so sorry, ma'am. Can I get a new question? Okay. So, I'll put forward another question that would be related to your generation again. What is the greatest issue facing your generation today? Aja nathumwui thotwuili shokda khalei issue ngachaili hakmathui kaji nana theikakhuili khikhala, kala khiwui vang khala? Thank you for the question, ma'am. Ithum arui khanuithotli issue hakmeithuida shokda khalei ithumwui khanuithotna main sāda khamang kazā ithumwui behavioral china. I'm sorry. Thank you. Apāng kapheng zan na dale, Tangkhulnao, Tangkhulnao mathāthura. Arui ngahānki kaji mashun makhui yangmi, Mister Orthing Rukhui. Hello. Hello, sir. Good evening. Good evening, sir. Tangkhul tui matuithei ka English? Thāda iri hānglo jiakha arui hi ithum Hunphunna ngashan sāthuda, Tangkhul ngashan sāthuda, Tangkhul tuina matuingaimei. Saikorali shāpai makhei ma. Thank you. Iwui question na, wuili khamathā kala ngachang kapai Tangkhul shanao akha da khi mamei qualities leihaida, aja ngayā nali Hunphun Luira zingkum thingkhani apam 23wui wungkuihon hi nali mingayi khala? Ningshilāk haira question chiwui vang. Ili hānglo jiakha Miss Hunphun Luira khuiki kaji ngalāva pa chiwui makun chiya ishiwui ajawui tuikui ngatikri kahai kaji makun hi leiphungra, kala anak zatzat kakar saikorali, mi saikorali leishi kathei, kala saikorali ngaraichāna leishirina khayangmi kathei, kala ana awui kasā sākhavā tui matuiranu saikora mina khamathā shikhui kapaiya makun khaleiya chiva china khuingiya. Kala ina shi. Hello. Hello, good evening, sir. Nawui aming chi khipā holuyi? Iwui aming Ngasin Elizabeth Jajo. Arui nali question hi relevant sālākra da khuiya, khiwuivang khala jiakha ithum beauty pageant kasā hi mi tarākhanala question sāpapamei yang, hiwui maramli ngahānngaiya, chieina first li akhashi English eina hāngga chili, do beauty pageant really bring about women empowerment and also positive changes for the society? Hi ngahānngai. Akhashi khalatmila jiakha mihaora. Okay, kakhalatmila. Ithum hithāda beauty pageant sāda khalei hi, arui sāda khalei hi, nathum shanaobingli empowerment milākda leila, kaji question akha sāda ngahānngai, kakhane sāda chieina pharonda. Hikathā sāda khalei hi society li positive changes hi khi mamei mikhala kaji nawui phap katāda hāngmilu. Okay, thank you so much for the question, sir. Iwui vangva, mai, That's beauty pageant hi ithumwui society li khangachon kahaka lei. Kala when it comes to women empowerment, mai beauty pageant hina shanao akhali empower sālāka kaji chi hānga. In my perspective, ithumwui pageant hili kālaga ithum shanao akha iwui einala inspire sākapai tarākha leisālapai yang. Iwui eina, ina kālaga hili ina athang cham iwui introduction lila hānghaira. I am a major depressive disorder survivor. Chieina ina survive sākakhui hi. Chieina chithāda sāda ithumna kānganinglaga, hili shanao akhana kānganinglaga, ithumwui eina inspire sākapai tarākha leisālapai ko. Chieina chili khangachon tarākha lei kaji chi hāngngai. Kala society hili beauty pageant hi iva support sāngailāka da hāngra. I'll stop my answer there. Thank you so much. Arui mashun makhuiyangme, Khuirumva Thingreiphi Lunghaoshi. Contestant number 11. Good evening, ma'am. Good evening. Miss, congratulations to you for achieving Miss Active. Thank you so much. How would you prefer, in English or in Tangkhul? I prefer Tangkhul, please. Thank you. You look so beautiful tonight. Thank you. My question to you is, Tangkhul shanao akha sāda nana platform kateili kathāda chitheingai? I repeat, nali platform ayarli kala khangateili samphangsi kajiya na Tangkhul shanao akha kathāda represent sāngai? Ma'am, question chiwui vang ningshire. Iwui kaphaningli hānglu jiakhava, Tangkhul shanao akha sāda, ithum khalatta khamashung eina kharing ya. Shanao akha sāda iwui makun thei kazakzaklaga kharing, ringkachithei chi akhana, kala ithumna opportunity katei samkaphang chitharan, like outside, like I really wanted to expand my platform. Tangkhulnao akha sāda ithum ayar kashok chitharan, ithumwui eina tamkhui kapai khi leikhala jiakhava, ithumna leikashi hi tamchitheisai. Because love is everything. Love can win anything kaji hāngngaiya. Kala ithumna, athumna yangrālaga ithumwui eina tamkhui kapai, shikhui kapai kaji hi ithumna tamchitheisai, ringchitheisai kaji hi hāngkhangaina, ningshilāka. Check, check, check. Yarui positive vibe cho, please. Pangmeisei. Tangkhulnao morsālāko. Background chongwui, ground khanuk chongwui comment khayangmeisei, ningshinara. Mashun makhuiyangme, Khuirumla Phaphak chi. Hello, good evening, ma'am. Good evening. Okay, so how are you feeling? So excited. That is not a question, okay? Still, you're feeling excited. I'm happy you're feeling excited. My question to you is an easy question. When do you think you are at your best? When are you at your best? Do I need to repeat my question? Yes. When are you at your best? Thank you for the question. Ili hānglu jiakhava, ina iwui kashap eina tangda, ina hiwui platform hili kānganing kahai tharan chi, ina sāshappai da khanganing tharan chi, this is the great, I'm sorry, ina Tangkhul eina explain sāmige. Nawui ningli, na i phāmeithuihaira kaji atam chi, i kash hi tharan atam hili i kashung kachangkhat haira kaji atam chi katharan khala kajina. When are you at your best, or when do you think you are at your best? Okay, thank you for the question. Example sāda ina arui nganingda khalei hi iwui best level li kānganingkahaina da khuiya iva. Khiwuivang khala jilaga hili shanao tarākha rāda khalei hili iwui kashap, iwui best ina sāda khaleina yang. Chiwuivang eina i, this is the greatest platform and this is the best for me. Thank you. Aruila latluishita mashun makhui yangme Mister Orching Rukhui. Hello. Hello, sir. Good evening. Good evening. Tangkhul tui eina ka Shepshenna? I prefer both. Mathālāk eina nganālu, nervous mazatlu. Okay, sir. Tonight, you will be crowned Miss Hunphun 2023. And tomorrow, if you wake up as a man, how will you feel? And whom will you call first? And what will you say? Repeat sāmilaga Tangkhul eina khalatmila. Tangkhul eina khalatmi. Aja ngayā hi nana Miss Luira 2023 hi kuihon crown hi samphanghailaga ngathor shong kathui tharanli, na hi mayarnao wonhaisākha, na kathāda feel sāra, khipāli first call sāra, laga na khi tui hāngngai? Thank you. Aja i Hunphun Luira title samphangsākhava, iwui ringphāmeithui kaching sāra, kala akhamang thor i mayarnao onda pamsāsi chiva, iva chila ringphā sāra, khiwuivang khala jilaga zingkum hiyākha rāhaira i shanaowui kasā khavā sāhaida ina arava mayarnaowui kasā khavā chi experience sāngai yang. Laga ina first samphangki kajipa hiva, i khalatta mirror li yanglaga, oh, na ngacheihaira yang da khuilākra, ningshilāk haira. Aruila mashun makhui yangme Doctor Lucy Shaiza. Can you introduce yourself, please? My name is Worngamchon Shokungnao, and I'm contestant number 5. Hello, Worngamchon. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. All the very best to you. Thank you. My question to you is, where do you see yourself in the next 5 years? Na khalatta zingkum phangāwui thili, kachili da leisāra da phaningmi khala? Nawui katam kashi runo, mirin runo, where do you see yourself in the next 5 years? Thank you for the question, ma'am. In the next 5 years, I see myself as a very successful entrepreneur. I always wanted to be an entrepreneur, and I would be serving the women in the society, because, like, we women in the society, we face a lot of troubles in our community, and I would like to help the women come to higher platforms, and that is what I would be doing in the next 5 years. Thank you. Mashun makhui yangme, Khuirumva Thingriphi Lunghaoshi. Good evening, contestant number 13. Could you please introduce yourself? I am Oli Thingshung, contestant number 13. Thank you. You look so beautiful tonight. Thank you, ma'am. My question to you is, what are the challenges faced by modern Tangkhul women? Modern Tangkhul women na face sāda khalei hi hakmeithui chi khikhala jiakhava, chichā khalatta shitkasang hi vātlāk eina leilei ya. Khiwuivang khala jiakha confident maleirarla ithumna platform li nganinghaora kaji tharan ithumwui kathring akha lei, hina ishi Tangkhul modern women na biggest face sālei da khui ina theikhuilei. Kala ithumna kathāda hi overcome sāra khala jiakha, rimeikap ichichā khalatta shitsanglaga ithumna platform li khanganing hi darkar sāya, ningshilāk haira. Check. Khanaowa sāda, mashun makhui yangme, Eastern Light Zimik. Hello. Hi, sir. Nawui aming chi akhashi hāngmilu. Iwui amingna Lily Care Leison. Acha. Lily Care, nawui question hi, ithum, nawui career li yanglaga ithumwui community li nawui role model khipā ngasāda lei, kala khiwuivang eina a hi nawui role model ngasāda khalei chi teomeikha explain sāmilu. Repeat sāluiphula? Yes, please, sir. English eina kha Tangkhul eina? No. Yeah. Okay. English kim tham. Okay. In your career perspective wise, who is your role model in our community and why? Question chiwuivang, ngahānkhami chiwuivang ningshilāk haira. Iwui answer nava Susmita Sen hāngra ya. Okay, ina ya. Just ina kha tap, okay, ithumwui community li kajina. Okay. Okay. Ithumwui community eina hāngsa jiakhava Guru, ishi Guru Rupinna hāngngai. Khiwuivang khala jiakhava, ithum kathā normal, ordinary person na a hi ya. Kha chithāi sāi chila ana ithumwui identity hi shichinlaga ana awui platform in highest level zatmilei ithumwui identity shichinmilaga. Mathāmeikap kajiya, kala ithumwui phāmeikap kaji ngashan, kala laa sākahai ithumwui okathui ana hāngchithei zatlei ya. Chiwuivang eina ali ningshilāka kala ina ali yangkālāka chi hāngngai, ningshilāk haira. Thank you. Check, check. Contestants bingli ningshilāk haira. Question round hina khangachang sāhaira. Ningshira. Top 10 li kapangkhui kahai contestants, nashi tharāli congratulations hāngdalei. Kala makakhui athumbing chilila, nathumwui mirinli pheikar karvāki chili mahaimeiranu kaji salam midalei. Arui hithāda, athumna zat kazang atam hili Miss Hunphun Luira 2023 wui donors ina pātāmika. First runner up hi 70,000 Mr. Thangreingam Shaiza Yaruina pāngphemisa. Second runner up hi 50,000 Mr. Yangmi Vashum. Subtitles bing hi 20,000 each. Khare sā, rimeithuida Michael Shaiza, kakhaneli Michael Kaping, kakathumali Leobam Shang, khamateli Gladys Rukui, kaphangāli Thingbam Shimrah, katharukali Lawrence Jamang, kashineli Kazip Luikham, kachishatali Themreishang Marei, kachikoli John Kaping, katharali Paothan Luikham. Athumwui vang yaruina akshi panglāk eina pāng kaphemise. Ningshilāk haira. Check, check. Arui athumna backstage li, green room li, athumwui khangarān sāda leilaga, yaruili lumlaomeikhavai ithumli upcoming star akha rāngarumda lei. Awui amingna Bruno. Yaruina akhon eina ngasoda pāng kaphelaga Bruno li welcome sākhuisei. Yarui. Hello, Hunphun. Okay, it's my first time performing in this kind of platform. It's very big for me. And I really thank Hunphun Luira organizers for giving me this opportunity to perform here. So, my first song is going to be Vaikashi. Okay, some of you may have seen it in YouTube. It's not released yet. Okay, but I'm gonna sing it anyway. Okay, come on. Hello, check. Theikharai thang i wuklung meina katui thai, mayang asung leng nana yangkharā mikthei, ningshimān ngasakshapna rāshina. Suithui mihao iwui ningna mikthekna. Tamkhamang aya lungli namangli thei, mipui khangayam wuklungna makhalanrar. Kapi kapam maphākhuina likhamachuk, ili vaikashina rihaira. Ngathumda ruyang ringkaphā khi hāngra. Iwui ngasāngai pāngla ngasingkhuingai, kha i marar vaikashina yuihao, iva thisanghaoko. Tamkhamang aya lungli namangli thei, mipui khangayam wuklungna makhalanrar. Kapi kapam maphākhuina likhamachuk, ili vaikashina yuihaira. Come on, everybody, let me see a flashlight in the air. Singjar kashokli ngasoda thuingai, ngahānkāmiya kazing kathang ashida. Tamkhamang aya lungli namangli thei, mipui khangayam wuklungna makhalanrar. Kapi kapam nali khamachuk, ili vaikashina haira. Okay, thank you. Okay, one more song. Any Yung Yung fans? Okay. Kasik theishok maman, right? Okay, first kiss, come on. Zingzir mashok sālala nali kathei tharan horchamri. Ningla pungna pālala nali kaphaning tharan ningchingri. Tuiyār kathum nawui vang hāngngaishon nali, nali leishi. Khipāna picture sāmi, mana picture, picture, mana shakpai. Kasik theishok maman, morchar kathei maman. First kiss. First kiss. Khikha maleisālala nali ngasoakha ning hakmeili. Ili okkathuina khamana ngahān ngasak leishiri. Tuiyār kathum nawui vang hāngngaishon nali, nali leishi. Khipāna picture sāmi, mana picture, picture, mana shakpai. Kasik theishok maman, morchar kathei maman. First kiss. First kiss. Khipāli khamathei mila nawui chara ina miktheng mira. Maukana ngalu, yaruina mashatlala, iniva mashitri, ngashikmeida pamteili yaozatzat. Khipāli khamathei mila nawui chara ina miktheng mira. Maukana ngalu, yaruina mashatlala, iniva mashitri, ngashikmeida pamteili yaozatzat. Khipāna picture sāmi, mana picture, picture, mana shakpai. Kasik theishok maman, morchar kathei maman. First kiss. First kiss. Woo! Thank you. Hello, hello. Check, check. Khuira Phunoli ningshi kachungmida lei. Azakla theiwui liang ria. Shokshona. Aja katang eina ni shokki jina. So please forgive me. Arui hi top 10 shokra. Laga achiwui top 5 athumwui eina kapangkhuiki jina. Chieina contestant bingna ready sāhaikha. Check, check, check. Yarui, Miss Hunphun Luirui top 10 chi ashee tharā eina. Yaruina pāng kaphei mise. Khangahān sāhaokida. Kapangkakhui lei, makapangkakhui lei, ja? Sāhaokida. Arui atam hili Miss Hunphun Luirui top 5, best 5 hi kapangshokki jina. Chieina, ina nathumli contestant bingwui number hi mahāngshokranglakha, nathumwui ninglila zangngailei. Ana, shokngi kajipa chi. Chieina, nathumna pangmeida vaolo, jiakha shokla hondai, khipāna hāngra. Chieina, achiwui best 5, khare. Contestant, contestant, contestant number 14, Somahek Kashung. Kakhaneli, kakhaneli, contestant number, ha? Contestant number 6, Yarya V. Kakathumali, malung tuktuk, vaomilu number chi. Contestant number 5, Orngamchon Shokhuknao. Yarui nathumwui number chila shokra da lei, pangmeida vaosei. Khamateli, contestant number, mashungar da chi, contestant number 10, Lily Gear Laisa. Khanao sāda best 5 wui last. Khanao chi. Contestant number, contestant number, contestant number 11, Matonzai Rileng. Ashee hi, ashee phangā eina achiwui Miss Hunphun Luirui best 5 chi athumna. Chieina yaruina pangkha pangkaphe misei. Contestant nashi phangāli, could you please take your seat, please? Aruiwui round hi, aruiwui round hi common question round na. Athumli question akha ngahān china ashi phangāli. Laga judges bingna, mashun makhui yangmibingna yanglaga mathāmeikap kathā kapikahaipa chili kapangkhui china. Chieina, achiwui common question na khi marao? Ina first English eina pāshokmiga. When you are no more, how do you want people to remember you as? I repeat, when you are no more, how do you want people to remember you as? Tangkhul tui eina khalatmiga. Na mawon sāthuikahai tharan, mibingna nali kathāda phaningung ngasakngai? Na mawon sāthuikahai tharan, mibingna nali kathāda phaningung ngasakngai? Common question chi hina. The time starts now. Hello, contestant. Atam tāhaira, atam tāhaira. Nathumwui kapi chi sāmos. Athumna kapihaira. Manganāshi. Nganāsai ja? Khare sāda awui eina haophok haosai. Nana kapam. Ina mibingli ili phaningung ngasakngaiya kaje. Ina aja Miss li rākazang hina, ichinā akhawui mirin khamathāli thānsangmiya kala awui mirin kathar ngachei kakhui ngasaka kala mirinli malung kazang, malung kaping hi kala khalattali shitkasang chi iwui eina tamkhuiya kaji hi phaningung ngasakngaiya, ningshinaira. Thank you, thank you. Kakhane. Once again, good evening, everyone. My answer is, I want them to remember me as Miss Hunphun Luira 2023. Thank you. Thank you. Good evening, everyone. Iwui answer na, ina mawon sāthui kahai tharan, ina haimi khangai chiya, ina ringda leilaga good example set sā ringkachithei kaji hina. Kala having a good heart to serve the people so that they can remember me for the rest of their life. Thank you. Thank you. Iwui answer nava, i maleilui kaji atam chitharan, kala i hili maokthuilui kaji atam chitharan, ina ringlum kasābing saikorana, i hi mili leishi kathei, makapeilāk sālala, mili ning hak khangasak, kala ringphā khangasaka, chimang maningla, i kathā makathuka ngalānaobingwui vang ngararmi khangai, ngararmingailāk kahaiya ngalānao akhanei da phaningung ngasakngai, ningshilāk haira. Thank you. Iwui answer na, I want them to remember me as a very strong and humble woman who has done a lot for the society. I also want to be remembered as a woman who has empowered a lot of younger generations in the society, and I would love to be remembered as a person who has left a legacy. Thank you. Thank you. Yaruina contestant phangāwui hibingwui vang akhashi panglāk eina kaphemisinei. Matik kaja thuklāk eina machuklaga ngahānkā kahai answer nei. Chiwui vang contestant nashi phangāli well done, congratulations. Arui common question round hi hina khangachang sāhaira. Thank you. Yarui, yarui. Khanao atam rākahainei. Rālāk haira, hon sānlāk eina hon kasā chi. Kha judges bingna arui point hi tally sāda leilaga, ithumwui mangāli athangla shokhaira. Laa sātheilāk kahai yarsho akhana ithumli laa shoksāmi kida lei. Awui amingna Wungnaoyo L Shimray. Ali yaruina akhon eina ngasoda pāng kaphelaga welcome sākhuisei. Yarui, yarui, mangachangrange, chieina ithumwui comments, ithumna vaokakā khayangmeisei, ningshinare. Check. Check. Kathā khipāna khuimarokre? Ha? Laa khanganā leo siu, nimra. Oh, special sālāk kahai laa, kha laa hiva katongana sā kaji kho. Laa hi achuwui, ishiwui, Hunphun Luiruwui convener sāmida khalei pana request kasā laa kho. Ya, chieina yaruibing, hiyākha mapung kaphā program singkāmi kahai hi, nathum ningyāng maungla ili ningyāngna kho. Ya, chieina hiyākha ngalāngzārda, athum mapi mapamla ot sāmilaga, aching ya laa akha hiwui vang mang nana khon kapen eina tangda vaoki kajiwui vang, shivām shida. Meishipamna yang. Sāhaosei da kha. Iwui meisumshi maringthu yarong malungchang chi. Yarada shimli rāpammilu. Kolka maringa chukumanga, yaron kajiya chukumanga. Leishipam achon ningri kasu, pavai rada kum khani ringrai. Dum sālu ko. Ringrada. Ina nali mamayāthula, nali ina ngakichi haola. Iwui meisumshi maringthu yarong, maringthu yarong malungchang chi. Yarada shimli rāpammilu. Kolka maringa chukumanga, kolka maringa chukumanga. Iwui achonmu makhananglu, khananglala masāluipaima. Naina iko makānhaira, ngavaorala mashāluimara, ngashanlala matheiluimara. Iwui meisumshi, iwui meisumshi maringthu yarong, maringthu yarong malungchang chi. Yarada shimli rāpammilu. Kolka maringa chukumanga, yaron kajiya chukumanga. Iwui meisumshi, iwui mei. Malungchang chi, yarada shimli rāpammilu. Kolka maringa chukumanga, yaron kajiya chukumanga. Ara, laa kasā phara, kala hiva, thāda Tangkhulnao katongana sākatheilāna. Iramnaomangna sākatheilā sāshila, ningnaya. Chieina, iwui laa lam ningkho kha, yarui katongana sākatheilā kasā mayonga. Nathumna sātheisera, katonga sāngarumsersa. Mangahāluimara, ara nawui maramli. Mangatingluimara, ning hina nali. Shurāluimara, nana kazat pam kachida. Zatda lungna awui phākhamei, Nawui ningkachāng mirin chili khuira leikashi mangashanli lu shaphaira leikashi mangareiungli lu. Wangkha wangkha ngarum mirin tuidang shei. Ina theileikashi mateo mapai makho. Iningli mit machuiya, ramthingmei kachui thāda. Zatulu nawui phākhamei, nawui ningkachāng mirin chili shaphaira leikashi mangashanli lu shaphaira leikashi mangareiungli lu. Phākhamei shimkhur kakashunga mirin leikashiwui kuihon nawui kasāranu. Makahaoli ngaikei nali langkhameila. Zatulu nawui phākhamei, nawui ningkachāng mirin chili shaphaira leikashi mangashanli lu shaphaira leikashi mangashanli lu. Kathā tongka? Makhanangli lu, ning machotli lu, chamkahai wuklu hili mangashanli lu. Shaphaira. Shaphaira leikashi mangashanli lu. Shaphaira leikashi mangareiungli lu. Katonga. Shaphaira leikashi. Krishna go. Check, check. Wungnao Yoel Shimray nali ningkashi kachungkha phongshokdalei. Hilāk ngko. Arui atam hilāk ngko. Arui hi kuphaira kai. Judges bing nathumwui seat kakhuimihaolu, ningshinara. Top five chili hoshok haoshila. Mi phangāli yangkaji mahutliva. Contestant katongli hoshok hailaga yangkhuisei. Maningla? Chieina contestants bingna ready sāhaiakha, nathumna stage mangāli kashokmilu, ningshinara. Shāvāya chinko. Pongphei makānna shāvāya chinko. Nathumli ningshina haira. Ara top five china please mangashong. Top five, top five. Hithāda yangkhuiphashila. Masikhaira. Sikhailei. Hila theingailei. Chieina winner eina haophok jiakha, second runner up eina haophok jiya. Achi Miss Hunphun Luira 2023 hiwui second runner up hi contestant. Chi ningli sāngaisālu. Nathumli ready sāngasaknei. Second runner up wui crown hi ngahonmikhavai ina Mrs. Pamyo L Shimrayli on the stage kakāmilu da hotel. Mrs. Pamyo L Shimray. Khayangbing tuk tuk machidalei. Mai nathumna chithākha athum hiring ningphānādalei. Athum chotmeikhar leida khaleina aruiva. Chieina achiwui Miss Hunphun Luira 2023 wui second runner up hi contestant number, contestant number 10, Lilikir Laisan. Yaruina Miss Lilikir Laisan vang pangkha pangkha phemisa. Now, first runner-up wui vang, I would like to take the privilege to call up on stage Mrs. Khan to give away this first runner-up. First runner up wui vang contestant number Achikum 2023 Miss Hunphun Luira wui first runner up hi contestant number 14, Somahek Kashung. Achikum 2023 wui Miss Hunphun Luira hi mahāngshokranglakha, achakum former Miss Hunphun Luira 2022 ali welcome sākhuisa. Yaruina akhon pangmeida, pāng pangmeida kaphelaga, Orleichan A Shimreili welcome sākhuisa. Ngalā khamathāli langmeida, chānhān kashim, hānhāng kathei, yaruili ngahān kathei, awuili khavāt maleimana. Ya achakumwui Miss na, Orleichan A Shimrei. At the last moment. Thao cho mahānglu sa, akha mahāngminao kai. Haolāk khanganui. Yaruina honchingching leida khalei 2023 wui Miss Hunphun Luira winner hi contestant number, pangmeilu, mashungda lei, contestant number 5, Orngamchon Shokungnao. Ali crown sāmiki kaji achakum former Miss Hunphun Luira, Orleichan A Shimreina crown sāmi. Yaruina ashi saikorawui vang akshida pāng kaphe misei. Achi Miss Hunphun Luira kapang hi hina khangachang sāhaira. Yaruili ningshi kachung phongshokda lei. Kala contestant binglila ningshi kachung phongshokda lei. Angning hina ishi program hi ngachangsangpai khavai. Arui program hi flag de-hoist atamna. Chieina ishiwui chief guest, our chief guest, MH Khan, would you please take the privilege to de-hoist the flag? Thank you very much, Mr. MH Khan. Thank you. Arui hi photo session vang judges bingna tungkami kila. Chieina athum ngalaga, Miss Orlichan E Shimray, nana atam kakhuimilu. Kala aja organizers bingla ready sāmihai sālu. Achiwui Miss Hunphun Luira 2023 wui organizers bing. Check, check. Organizers bing, nathumna stage atungshong kakāmilu. Next. Chief guest Langsoda, alila kahokāmilu. Photo session wui vang. Shavaya.